Mae fe'n nabod Cymru yn dda iawn. Mae fe'n cynrychioli Cymru. So plant Cymru felly'n hapus, a dyn nhw ddim yn cael pleidleisio. Mae'n gallu dawnsio, adrodd, coginio. Allai ddim meddwl am unrhyw cymeriadau ffuglennol sydd yn gweithio am maes iechyd, ond allai meddwl am ddoctor, so falle Doctor Who. Es i am SuperTed, achos mae angen arwr i ffugl math yr gwasanaeth iechyd. So SuperTed yw'n fi. Dwi'n fan mawr o Only Fools and Horses. So dwi'n meddwl swn i'n dewis Delboy, cos bach o wheeler dealer. Dwi'n meddwl sa fe, mae fe wastad yn endyfynu'n iawn yn y diwedd, bach o ddyn busnes, so pam y ddim. Mary Poppins, dewis falle gwahanol, ond o'n i'n meddwl Mary Poppins achos economi fel y gwasanaeth iechyd yn bach chwalfa, so angen rhywun sy'n cadw trefn, a bydd Mary Poppins yn dewis da. Gweld faint o bres gyda hi'n gwylio i bag hi. Falle rhywun fel Thomas y Tank, rhywun sy'n gwybod i stwff am drafnidiaeth, mae fe'n dren ei hun. Pam ddim? Pam ddim clywed be mae'r Sienna efo'i ddeud? Clywed yn y bobl ei hun. Es i am Ted Mosby o How I Met Your Mother, achos fe'n bensaer, a mae eisiau newid lot o system drafnidiaeth am fi, a bydde rhywun fel Pensaer yn credu yn gwneud job yn dar ni. Pob blwyddyn dwi'n mynd i gwyl y dyn gwyrdd. A pwy gwell na'r dyn gwyrdd ei hun i fod yn charge o'r amgylchedd. So dwi'n meddwl sy'n mynd am y dyn gwyrdd. Wel, mae yn yr enw, dydy? Pam lai? Es i am rhywun o'n i'n gwylio lot o pensiwn dydy, sef Edie McCready o Balamori. Dwi'n synnu bod ti yn cofio cymeriadau Balamori. Iawn, da chdi enw i 4 gweinidog o fanna, ond da ni an un big boss sy'n cadw golwg o'n nhw i gyd. Pwy sa chi dewis fel prif gweinidog? Dewis rhwng, ond Ferris Bueller o Ferris Bueller's Day Off. Y ffilm, Jack of all trades, ond hefyd, ond digon o hwyl, ond hefyd yn gallu cael y job i ddweud. Ydych chi'n gofyn y ffilm fe llwyddo cael y car nôl a popeth, so bod fe'n achub y dydd erbyn y diwedd. Ti'n gwybod be? Rhywun fel Mr Urdd, bach o... Mae fe'n nabod Cymru yn dda iawn. Mae fe'n cynrychioli Cymru. So plant Cymru felly'n hapus, a dyn nhw ddim yn cael pleidleisio, so... felly Mr Urdd, sori. Dwi'n mynd teimlo'n hyderus efo y prif gweinidog, cos maen nhw'n gorfod bod bach o Jack of all trades. Dwi'n meddwl Mr Urdd yn hwnna, mae'n gallu dawnsio, adrodd, coginio.